Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom kwv tsoom tij sawv daws nej txhua leej txhia tus. Ntawm no kuv yog Luj Kab. Nyob li hnub me ntawm no ces kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg sab sij huam yuav coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hu hais tias Nplooj Siab Hlub Ib Txhis. Es txawm tias zaj dab neeg no yuav nrov mus txog sab ntuj twg hauv ntuj twg lawm los xij, leej twg twb tau mloog li cas lawm los xij, thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es cia peb los mloog ua ke kawm kev paub mus ua ke, thiab kuv muab piav raws li nram qab ntawm no. Puag thaum ub, tav caij thaum es thaum caij tav tshav ntuj nrig ntiam teb tshav lauj. Puag thaum ub es ntuj tsim teb raug los mus, peb noob neej tib neeg thiab luag neeg qaum ntuj los yog tej me dab ub dab no tseem nyob sib nphoo pes ntxuas ua ke lauj. Lub qaum ntuj ces tseem nyob qis qis, tib neeg ces tseem mus ko taw mus txog rau puag saum qaum ntuj. Dab teb ces tseem nyob nti ntiav, tib neeg nkag tej me qhov zeb qhov tsua, taug tej me kwj ha mus mus cia li mus tshwm zos dab ntxwg nyoog, zos dab teb lawm xwb los yeej muaj lauj. Mas nyob rau lub txheej ntawd tej me tsiaj me txhu los tseem paub lus neeg, tej me neeg los tseem nrog tej me tsiaj me txhu tham tau lauj. Tiam sis peb noob neej ntiaj teb los yog haiv neeg qaum ntuj thiab haiv neeg ntxwg nyoog mas yeej ua tsov ua rog los ua ntu zus puag thaum xub pib los mus lawm nawb. Es huab tais qaum ntuj thiaj li tau yeej thiab ntiab dab ntxwg nyoog mus nyob rau dab teb thiaj li muab lub ntiaj teb no kem ua peb tshooj li ntawm no lawm. Tiam sis thaum ntawd ces tseem tsis tau kem lauj. Cov neeg qaum ntuj los nws yeej yees los ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb. Cov dab ntxwg nyoog los yeej yees los ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb. Neeg qaum ntuj los yeej sib ntaus sib tua sib txeeb teb txeeb chaw. Neeg ntxwg nyoog los yeej sib ntaus sib tua sib txeeb teb txeeb chaw. Mas tsuas muaj noob neej tib neeg xwb nawb, uas txoj sia thiaj li luv thiab nyob txog 120 xyoo los mus xwb. Tiam sis muaj coob leej ntau tus neeg qaum ntuj thiab coob leej ntau tus neeg dab, mas lawv muaj hnub nyoog ntev ntev tas zog nyob txog 2000 3000 xyoo los yeej muaj los nrog leej tib neeg nyob, tiam sis lawv yeej tsis paub li. Mas peb thiaj li tau muaj ntau zaj dab neeg hais txog ntsuag hlub nrog neeg qaum ntuj, hlub nrog nkauj zag, hlub nrog nkauj dab nkauj tso li ub li no. Tsis yog peb Hmoob thiaj li muaj xwb, luag neeg txawv teb chaws los yeej muaj ib yam nkaus cov dab neeg zoo li ntawm no. Vim lub txheej ntawd noob neej tib neeg thiab neeg qaum ntuj thiab dab ntxwg nyoog tseem nyob los mus ua ke sib xyaw pes daws xwb. Twb tsis hais dab, tej me tsiaj uas yog lawv txawj khawv koob siab heev, los yog hais tias lawv ua txoj kev zoo siab heev, los yog lus Thaib lawv hu tias npas npees phias no, ces lawv tuaj yeem yuav muaj txuj ci muaj hwj huaj, yeem tau los yog tib neeg nrog tib neeg nyob tib yam nkaus li. Thaum no lauj, nyob rau ib lub toj roob loj, yog ib lub nroog. Lub nroog no muaj lub npe hu tias lub nroog Xib Yias no lauj. Mas lub nroog no nws yog haiv neeg qaum ntuj lub nroog lauj, los yog lawv nyiam hu hais tias lub nroog ntawm cov neeg sia ntev no lauj. Mas tus txiv huab tais uas nyob rau hauv lub nroog hauv no, nws muaj tag nrho yog cuaj leeg me nyuam nkaus, muaj plaub leej tub ho tsib leej ntxhais lauj. Tiam sis vim yog txoj kev tsov kev rog sib ntaus sib tua, ces cov me tub me nyuam kuj tau tuag tas ib nrab. Thaum kawg ces tshuav tus tub plaub, tub tsib thiab tub xya, nrog rau tus tub cuaj thiab tus muam peb lawm xwb lauj. Tiam sis lawv txhua leej txhua tus no puav leej yuav poj niam, muaj me nyuam, nrog rau yuav txiv muaj me nyuam tag nrho lawm lauj. Lub sij hawm ntawd teb chaws kub ntxhov, tseem sau tsis tau tau teb chaws, ces txoj kev sib ntaus sib tua yeej sib ntaus sib tua mus thoob plaws lub niag lauj kaub xwb no. Ua tsov rog nrog Ntxwg Nyoog los ua npaum ntawd, ua nrog haiv neeg qaum ntuj xwb los ua npaum li ntawd lauj. Ces nyob rau hauv lub vaj loog Xib Yias hauv no muaj ib tug me ntxhais, nws lub npe hu tias Paj Zaub no. Nws lub hnub nyoog ntshe kwv yees li hais tias 50 lub xyoo ntawd xwb. Tiam sis haiv neeg no mas muaj hnub nyoog 50 lub xyoo, Nws nyuam qhuav loj ib yam li cov me nyuam Hmoob uas muaj hnub nyoog 7 lub xyoo ntawd xwb na. Tus me ntxhais no nws yog leej muam peb tus me ntxhais uas nyob rau hauv tus txiv huab tais lub nroog Xib Yias no. Muaj ib tug me tub xeeb ntxwv nws lub npe hu tias Yaj Xeem no. Yaj Xeem yog tus tij laug plaub tus me tub, mas Paj Zaub niam nws twb mus yuav txiv lawm, tiam sis nws tus txiv mas nws nyob rau nws ib lub nroog, thiab nws nyob rau nws ib tug txiv huab tais tsis koom txiv huab tais nrog lawv ua ke. Ces Paj Zaub txiv nws yeej ua nws tsov rog pab nws lub teb chaws, ho Paj Zaub niam no mas nws yeej ua nws thawj tub rog sib ntaus sib tua pab lub nroog Xib Yias no ib yam nkaus. Ces coj Paj Zaub tuaj mus nrog Paj Zaub niam tais nyob rau hauv no xwb. Thaum no nyob li ntawm Paj Zaub niam uas yog leej muam peb thiab nrog rau tij laug plaub, nrog rau nws tus me poj niam thiab nws tus me kwv cuaj, lawv tau tawm ib kob tsov rog zaum no lauj, mus ntaus tsov rog yam hnyav kawg nkaus, thiab nrog rau tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Xib Yias no ib yam nkaus thiab. Ces txawm tseg Paj Zaub thiab Yaj Xeem nkawd nrog tus niam huab tais nyob rau hauv no uas yog Paj Zaub niam tais thiab Yaj Xeem pog nkawd ntag. Mas nyob li ntawm Paj Zaub thiab Yaj Xeem nkawd yog ob tug me nyuam uas yug los ua ke, loj hlob los mus ua ke, ib txwm nyob ua ke sib hlub sib pab. Yaj Xeem nws yog ib tug me nyuam tub, nws yug los txhawm rau qhov pov thaiv thiab saib xyuas. Yog li ntawd nws thiaj li yuav tau pov thaiv thiab saib xyuas Paj Zaub los tas li thiab nyoog Paj Zaub los mus tas li xwb. Txhua txhua hnub nkawd yeej ua si ntawm tej me vaj txiv duaj, muaj tej los loj loj tas zog, nkawd pog yeej saib xyuas nkawd. Nkawd mas yeej sib thab sib tawb yam lom zem xauv npo, vim yog nkawd ob lub hnub nyoog loj ib yam nkaus thiab nkawd ob tug kheej los kuj loj ib yam nkaus thiab. Tiam sis nyob li ntawm Yaj Xeem mas yeej ib nyuag xub yug zog li Paj Zaub. Tiam sis Paj Zaub nws xav los yog tus coj thiab xav los yog tus pov thaiv Yaj Xeem, ces nkawd thiaj li tau sib twv sib tw hais tias seb leej twg tshaj li dua ces leej twg los yog tus tij. Tiam sis Yaj Xeem no mas nws yog ib tug me nyuam tub uas nyiam nyiam saib ntaub ntawv kawm txuj ci, ces nws nyeem rawv ib phau ntawv xwb, nws tsis quav ntsej Paj Zaub hais li. Yog li ntawd Paj Zaub nkawd thiaj li tau chim, ces Yaj Xeem mam li los ntxias, nkawd thiaj li tau sib tw, tiam sis Paj Zaub nws twv tsis yeej, ces Yaj Xeem tau tus tij lawm lauj, ua rau Paj Zaub chim kawg nkaus. Ces Yaj Xeem thiaj li tau nyoo thiab Paj Zaub thiaj li tau muab Yaj Xeem ntaus ntog, ces nws nkawd thiaj li sib tw yeej. Tiam sis thaum no Yaj Xeem ho chim lawm thiab lauj, ces Paj Zaub saib zoj Yaj Xeem chim lawm, Paj Zaub thiaj li thau tau nws ib qho khoom ua si uas nws nyiam tshaj plaws los mus ntxias Yaj Xeem thiab tias, Tij laug, koj tsis txhob chim os, kuv thov txim, kuv mam li cia koj ua tus yeej. Kuv muab qhov no ua rau koj, es thov koj zam txim rau kuv. Qhov ntawd nws tsis yog dab tsi, tiam sis nws yog ib tug kav tw hma dawb. Thaum Yaj Xeem saib zoj yog ib tug kav tw hma dawb uas zoo nkauj heev, Yaj Xeem thiaj li txais nkaus thiab coj los khuam kiag rau ntawm duav thiab tias, Tau kawg, zaum no kuv zam txim rau koj los tau kawg. Tiam sis lwm zaus txhob pub zoo li ntawm no lawm na, nco ntsoov hu kuv ua tij laug no, txhob tuav kuv lub npe Yaj Xeem lawm. Ua li ntawd tij laug. Tiam sis Paj Zaub lam teb li ntawd xwb, nws lub ntsej muag ntshaus ntsho, vim nws khuv xim tus kav tw hma ntawd heev. Yaj Xeem ntsia kiag xwb nws yeej paub lawm. Ces Yaj Xeem thiaj li tau muab tus kav tw hma ces rov qab mus rau Yaj Xeem tus me muam uas yog Paj Zaub hais tias, Kuv lam dag koj xwb os, kuv zam txim rau koj lawm, tiam sis kuv saib koj khuv xim tus kav tw hma no heev, koj nqa kom rov qab mus khaws cia. Ces Paj Zaub thiaj li tias, Ua tsaug ntau nawb Yaj Xeem. Yaj Xeem, Yaj Xeem, hu kuv ua tij laug no has. Os, tsis nco qab lawm tij laug, ua tsaug ntau os. Nkawd thiaj li sib caum sib caum los txog rau ntawm nkawd pog, thiab nkawd txawm los nug nkawd pog tias, Pog, thaum twg wb niam thiab wb txiv mam li rov qab los? Koj twb hais tias kev tsov rog yuav xaus sai sai no lawm no ne. Nkawd pog twb tsis tau teb, tiam sis ua cas tam sim ntawd xob cia li nthe ib suab nroog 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 ntwg rhib, ua rau lawv peb leeg ceeb tag nrho. Lawv pog tab tom haus ib khob dej, lub khob dej cia li poob nrov nkhloog rau av thiab nchuav kiag, ntsej muag tuag tag, ua rau lawv pog cia li ntshaus raws kiag tam sim ntawd. Vim lawv pog paub hais tias yog lub suab xob no nroo thaum twg lawm, ces nws yuav tsum muaj kev vij sub vij sw npog los mus txog rau hauv lawv cuab yim neeg lawm xwb lauj. Thaum kawg os, lawv txoj kev tsov rog rov qab los lauj. Txhua tus rov qab los txhij vog, tiam sis ua cas tsis pom tus tij laug plaub los mus lawm lauj, lawv kwv li kwv los mus lawm xwb. Yaj Xeem thiab Paj Zaub nkawd thiaj li dhia sa lam los mus saib, ua cas tus lawv kwv ntawd yog Yaj Xeem txiv tiag, nws tau tag lub neej txoj sia thiab tuag mus lawm. Tsis muaj leej twg paub hais tias yog tus twg tuag. Ob tug twg tua tsuas paub tias tuag nyob rau tom tshav rog, raug yeeb ncuab tua xwb. Ces lawv thiaj li coj tij laug plaub os lub cev coj los ua dab ua qhua lauj, thiaj coj los mus faus lauj. Cov tub rog sawv ua phij viav qa txhiab qa puav leej nyob rau nram qub qab. Lawv muab Yaj Xeem lub cev coj cia nyob rau ntawm lub qhov ntxa npaj kaw lub hleb thiab ua av xub lawm xwb. Tiam sis Yaj Xeem niam tsis tau los li lauj. Txog lub sij hawm lawm ntag, tus kwv cuaj, kwv xya, kwv tsib nrog rau leej muam peb thiab txiv huab tais nyob tag nrho rau ntawm no tib si. Ces tus kwv cuaj thiaj li tau hais tias, Txiv huab tais, tam sim no txog lub sij hawm lawm, cia li muab lub qhov ntxa kaw, nyob tsam dhau qhov ntawm no ces peb yuav tsis raws li txoj cai lawm. Dhau lub caij lub nyoog ces peb yuav tsis raws txoj cai, yuav txhaum txoj cai. Thaum no peb yuav swb rau dab Ntxwg Nyoog tes lauj, txiv huab tais. Mas nyob rau lub txheej ntawd txawm kuv yuav yog me tub, koj yuav yog kuv txiv, los nyob rau ntawm ib tsoom tub rog kuv yeej tsis tau yuav muab koj hu ua tias txiv no li ib zaug li, yuav tsum muab hu ua txiv huab tais no nkaus xwb. Qhov ntawm no yog txoj kev huab hwm los ntawm cov neeg ntseeg nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum no lauj, txiv huab tais lub nroog Xis Yias thiaj li tau hais tias, Ua li cas ntev tag npaum li no los kuv tus me nyab tseem tsis tau los thiab? Txog lub sij hawm lawm, yuav tau muab lub qhov ntxa kaw. Tam sim ntawd txhua leej txhua tus mas yeej hnav khaub ncaws dawb, khi leej txoj phuam dawb rau ntawm taub hau tib si lawm. Yaj Xeem thiaj li tau thov kiag hais tias, Yawg, hnub no yog kuv txiv lub ntees, yog tias li cas yuav muab kuv txiv faus, yuav tsum tau tos kom kuv niam los txog tso. Tam sim ntawd tus txiv huab tais twb tsis tau teb. Tus kwv cuaj twb teb zog lawm tias, Me nyuam yaus tsis paub quas tswg tog twg ib yam li koj, muaj cai los hais dab tsi? Koj puas paub tias tag nrho cov ntees los yog cov koom txoos koob tsheej uas peb ua los no muaj tsib hom xwb. Lub ntees tuag no yog ib lub uas tseem ceeb tshaj plaws, peb yuav hla caij nyoog tsis tau. Yuav raug ib tug me nyuam yaus hlwb ruam qauj ib yam li ntawm koj los rhuav tshem tsis tau li. Tam sim ntawd Paj Zaub los kuj nyob rau ntawd thiab, Paj Zaub thiaj li teb ntua hais tias, Koj ntag lauj yog tus uas loj dawb tab sis paj hlwb tsawg ruam ntag. Yog yus txiv lub ntees es yus tseem hais tsis tau cia lwm tus los hais, yus nres tsis tau cia lwm tus los nres, koj ces yog tus neeg ruam ntag. Tam sim ntawd Yaj Xeem thiaj li rov qab teb ntua hais tias, Txiv ntxawm cuaj, ntawm no yog kuv txiv lub ntees, yog tias kuv tsis muaj tsab peev xwm los hais, es koj los muaj tsab peev xwm hais. Ua rau tus kwv cuaj ntawd thiaj li npau taws vog thiab tias, Koj nyuag me nyuam yaus ntawm ko, tej kev cai dab qhuas no koj paub quas dab tsi? Koj puas paub hais tias kuv yog tus uas pab koj txiv kawg nkaus kuv lub peev xwm, koj tseem muab cuab kav los hais li ntawm ko rau kuv thiab los? Mas tus txiv ntxawm cuaj no, nws lub npe tiag tiag hu ua Ib Phawm no. Tam sim ntawd thiaj li hnov ib lub suab poj niam nthe nqho hais tias, Kwv cuaj Ib Phawm. Ua rau txhua tus ntsiag thiab nres tag nrho vim lub suab no nrov loj heev, nrov npaum nkaus li ib suab xob nroos xwb. Sawv daws thiaj li xam kiag nram qab los, mas txhua txhua tus neeg uas nyob rau hauv lub ntees no puav leej hnav khaub ncaws dawb tag nrho thiab khi txoj hlua dawb rau ntawm taub hau tag nrho xwb. Tiam sis ua cas tus poj niam ntawd hnav ib ce khaub ncaws dub, pa plaub hau npwm loo los puag nram qab los ntag, los tes dawb tes npliag xwb. Tam sim ntawd ua cas hnov ib lub suab me nyuam yaus hu kiag tias, Kuv niam, kuv niam, yog koj los sav? Niam dab laug, yog koj los sav? Ob lub suab me nyuam yaus no yog Paj Zaub thiab Yaj Xeem nkawd ob lub. Nkawd txawm yuav yog me nyuam yaus xwb los nkawd yeej ua ke ntxuj ntxiag. Tsis hais tus kwv tsib los yog kwv xya yeej muaj me nyuam ib yam nkaus. Tiam sis txhua tus me nyuam yaus lub ntees tuag li ntawm no lawv yeej tsis tuaj koom li. Tsuas yog muaj kiag Yaj Xeem thiab Paj Zaub nkawd ob leeg thiaj li tuaj koom xwb vim yog Yaj Xeem txiv lub ntees lawm. Yaj Xeem niam thiaj li maj mam los rau ntawm Yaj Xeem, thiab los tuav kiag Yaj Xeem sab plhu luag luag rau Yaj Xeem thiab hais rau Yaj Xeem tias, Me tub, koj puas noj qab nyob zoo? Kuv tsis ua cas kuv niam, ua cas twb yog kuv txiv lub ntees, tav no koj mam li los txog rau ntawm ko. Me tub, ib pliag no koj yeej yuav paub xwb. Txhua leej txhua tus ntsia tag nrho tuaj mus rau ntawm Yaj Xeem niam, tsis muaj leej twg hais tau ib lo lus li cas, vim lawv sawv daws yeej paub hais tias Yaj Xeem niam yeej yog ib tug thawj tub rog uas nyob rau tom tshav rog coj tub rog tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li thiab. Yaj Xeem niam thiaj li nam qhi los mus ze zog rau tom kwv cuaj thiab tias, Kwv cuaj Ib Phawm, koj twb yog ib tug tub huab tais nyob rau hauv lub vaj loog Xib Yias hauv no, yog tag ib tug thawj tub rog thiab. Yog vim li cas koj thiaj li saib txoj kev npau taws, txoj kev khib loj, nyiag tsab ntawv thov zaub mov thiab tub rog, thiab tsis kam xa tub rog tuaj mus pab tij laug plaub? thiaj li yog qhov teeb meem ua rau tij laug Plaub tag lub neej txoj sia lawm. Vim yog kawg ntshai tias nyob tsam tij laug Plaub yuav tau qhov paj ntsig zaum no, thiab nws yuav raug Xaiv los yog tus txuab tais tom ntej no mus ntxiv. Yog li ntawd koj thiaj li xaiv txoj kev ko txov tij laug Plaub. Thaum tij laug Plaub nws paub hais tias nws tsis muaj txoj kev tawm lawm, nws thiaj li xum cia nws tus kheej nws txoj sia pov thaiv cov nws txiv laj mej pej xeem thiab cov tub rog uas tuag nyob rau tom tshav rog lawm. Yog koj yog nws tus kwv li cas, koj thiaj li ua tau li ntawd ko? Tam sim ntawd tus kwv Cuaj thiaj li hais tias hais txog ntawm tij laug Plaub txoj kev uas hlub tshua txog nws txiv laj mej pej xeem thiab tub rog, es nws muab nws txoj sia cov ntshav coj mus pua rau lub teb chaws, kuv yeej huab hwm thiab hlub kawg nkaus, nws yog kuv tus tij laug kuv hlub tshaj plaws, tiam sis ua tsis tau li cas lawm. Hnub no kuv paub hais tias koj chim siab heev vim yog tij laug tuag lawm, kuv los yeej chim siab tsis swb koj thiab. Kuv mam li thov txiv huab tais zam lub txim rau koj, txawm koj yuav los hais lus ua dog ua dig nyob rau ntawm peb lub ntees no los tsis ua cas. Txiv huab tais, hnub no niam tij nws yog ib tug neeg uas muaj txiaj ntsig rau peb lub teb chaws thiab pab peb lub teb chaws heev, tiam sis vim yog nws muaj txoj kev chim siab los ntawm qhov uas tij laug tau tag lub neej txoj sia lawm, nws thiaj li tau los hais lus ua dog ua dig iab liam lwm tus li zoo li ntawm no. Tiam sis thov koj zam lub txim pub rau niam tij thiab. Tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Xib Yias thiaj li tau hais tias, nyab Plaub, nws tu siab heev, ua rau nws tsis nco pem toj nram hav lawm, coj nws mus so ua ntej tso. Yaj Xeem niam thiaj li tias, kuv yog tas ib tug thawj tub rog nyob rau tom tshav rog, tuaj tuag yeeb ncuab los ntawm qab txhiab qab puav leej, es yuav hais tias kuv yog ib tug neeg tsis nco pem toj nram hav tau li cas? Yog nej ua li ntawd ko yeej saib tsis taus kuv tus txiv thiab kuv cov neej tsa peb pab pawg li. Kuv nyob lub meej mom ntawm ib tug poj niam los yog ib tug nyab ntawm tub huab tais thiab ib tug thawj tub rog. Kuv thov rau txim rau tus neeg txhaum uas ntxeev siab rau kuv tus txiv vim yog ntshaw lub meej mom huab tais xwb. Ces Yaj Xeem niam thiaj li rub zog nws tus koob khawm nyob rau saum taub hau, uas yog ib tug me nyuam hmuv ntev nkaus li ib dos, yog ib tug tooj liab, teb rub plam plhuav los mus, thiab teb nkaug tuaj mus kiag rau ntawm tus kwv Cuaj lub hauv siab ncaj ncaj rau ntawm lub plawv ntag uas nws nrov tsuaj rau ntawd, ntshav ces ntws si. Tus kwv Cuaj cia li ntsia ntsia o o o ntshav ntws si. Ces Yaj Xeem niam thiaj li muab rho zog tawm plaws los ua rau tus kwv Cuaj cia li txhos caug ntua thiab siav tu nrho lawm. Tus koob khawm ntawm no yog ib tug koob khawm hwj huaj uas muaj taug kawg nkaus, yog nkaug ncaj lub plawv lawm ces yeej kawg tuag xwb tsis muaj lwm txoj kev xaiv li. Thaum no lauj, lawv sawv daws pom dheev li ntawd, ces tus kwv Tsib thiaj li tau los khawm li tus kwv Cuaj thiab tias, Kwv Cuaj, kwv Cuaj, koj ua li cas lawm? Tus txiv huab tais npau taws vog thiaj li nthe qhov rau cov tub rog hais tias, Tub rog, cia li ntes nyab Plaub coj mus kaw nyob rau hauv lub nkuaj kaw neeg txim, thiab xa mus rau cov thawj txiav txim lawv txiav txim, ua rau cov tub rog nkag zom zaws los mus. Thaum no Paj Zaub niam thiaj li txhos caug ntua thov thiab tias, Txiv, thov koj thiab txhob txhawm maj ua li cas rau tij nyab Plaub. Txawm li cas los hnub no yog tij laug Plaub lub ntees, txawm yuav ntes los thov kom dhau lub ntees no tso mam li ntes. Tiam sis tsis muaj leej twg mloog, cov tub rog ces nqa hmuv zom zaws, nkag los ze zom zaws rau Yaj Xeem niam xwb. Thaum no Yaj Xeem thiab Paj Zaub nkawd sib tw khiav los thaiv, thawb cov tub rog kom txhob ua cas rau Yaj Xeem niam. Yaj Xeem thiaj li khiav sa lam mus txog ntua rau ntawm Yaj Xeem niam thiab tias, Niam, koj tsis txhob txhawj, kuv mam li pov thaiv koj. Yaj Xeem niam thiaj hais rau Yaj Xeem tias, Me tub, koj tseem yau tsis tau paub dab tsi, nco ntsoov mloog mloog phauj lus nawb mog. Koj niam yuav nyob tsis tau ntxiv lawm. Koj niam xav pom lub sij hawm koj loj hlob kawg nkaus, tiam sis vim yog koj niam nco koj txiv heev, koj niam yuav nyob tsis tau lawm, es koj niam yuav mus nrog koj txiv nyob. Niam, txhob ncaim kuv mus, kuv txiv twb tuag lawm tshuav koj ib leeg lawm xwb, kuv tsis xav ua ntsuag. Me tub, muaj ib hnub twg koj loj tuaj mus, koj yuav nkag siab hais tias txoj kev hlub yog dab tsi tiag. Lub sij hawm ntawd koj thiaj li paub hais tias lub sij hawm no yog vim li cas niam thiaj li xaiv taug txoj kev no. Nqa niam tus koob khawm no, tus koob khawm no nram qab yog ib lub paj ntshua nplaim liab. Lwm hnub koj loj tuaj mus lawm, koj muab tus koob khawm no rau tus neeg uas koj hlub, los yog koj tus poj niam, tus neeg uas koj nyiam. Lub sij hawm ntawd koj thiaj li yuav paub hais tias kev hlub yog dab tsi tiag. Mas Yaj Xeem niam muab ob tug koob khawm, ib tug los sab xis los ib tug los sab laug los. Tus los sab xis los no mas yog lub paj, tus los sab laug los no mas yog tus koob khawm ua sab tes. Ces Yaj Xeem niam thiaj li sawv tsees thiab rho zog tus koob khawm sab laug los teb nkaug rau Yaj Xeem niam lub plawv thiab lauj. Ua rau lawv ces qw zom zaws quaj vig vwg, thiab Yaj Xeem niam ntshav tawm plaws. Ces nws cia li maj mam tso nws lub cev vau los mus rau hauv lub qhov ntxa uas faus Yaj Xeem txiv, nrov kloog rau hauv, ces lub ntxa cia li swb zog nrov dawg los mus. nrov toog kawg nkaus ntom nti vim lub ntxa no yog ntxa pob zeb. Thaum lub ntxa cov txiag zeb swb los mus nrov dawg li ntawd lawm, ces cov hmab cia li hlav tam sim ntawd tuaj mus kauv yeem lub ntxa, thiab cov tub rog cia li nqa daim phiaj neeg tuag coj los txawb rau ntawd lawm xwb. Ua rau Yaj Xeem quaj thiab khob lub ntxa ntawd heev kawg nkaus los nws niam tsis rov qab los li lawm lauj. Txoj kev yuav plam ib tug neeg uas yus hlub thiab ib tug neeg uas hlub yus mus, yam uas tsis muaj hnub rov qab los lawm, nws yog ib yam uas kho siab thiab txaus tu siab tshaj plaws. Yaj Xeem os, niaj hnub nyob kho siab, niaj hnub nyob tu siab. Kawg hais tias Paj Zaub mus nqa zib ntab los rau Yaj Xeem noj, los Yaj Xeem hnov iab lawm xwb. Niaj hnub nyob nrog lub kua muag, tiam sis txhua txhua hnub ces yeej muaj Paj Zaub nyob rawv rau ntawm Yaj Xeem ib sab, ua Yaj Xeem tus muam, pab saib xyuas Yaj Xeem, nrog Yaj Xeem tham, thiab qhia txoj kev zoo rau Yaj Xeem tas li los mus. Thaum no lauj, lub sij hawm kuj nrug los mus ntev lawm zuj zus, ntev lawm zuj zus. Paj Zaub kuj nrog Yaj Xeem nyob tas li. Tsis tas li ntawd los kuj tseem tshuav Yaj Xeem pog uas yog tus qhia Yaj Xeem tas li thiab tshuav Paj Zaub niam kuj ntxias Yaj Xeem tas li ua rau Yaj Xeem lub siab loj kawg nkaus. Muaj ntau zaus Yaj Xeem kuj hais rau Paj Zaub tias, Paj Zaub, yog vim li cas kuv niam thiaj li tsis yuav kuv lawm? Puas yog hais tias kuv yog ib tug neeg tsis zoo, kuv yog ib tug neeg tsis ntxim hlub puas yog? Paj Zaub thiaj li hais tias, tsis yog koj niam tsis yuav koj Yaj Xeem, tsuas yog hais tias koj niam mus nrog koj txiv nyob lawm xwb. Koj sim xav seb mas koj txiv ib leeg nyob xwb kho siab khuav, txias siab npaum li cas. Koj niam mus nyob ua phooj ywg nrog koj txiv nyob ua rau koj txiv txaus siab thiab kaj siab lawm, es koj tsis hlub koj txiv los? Yaj Xeem thiaj li hais tias, es kuv twb kho siab yam nkaus, kuv twb tsis tshuav leej twg lawm thiab ne, ua cas kuv niam ho tsis hlub kuv? Paj Zaub thiaj li tias, koj twb tseem tshuav kuv, tshuav kuv niam, thiab tshuav niam tais. Peb sawv daws tseem hlub koj, pab koj thiab ua koj tus phooj ywg tau nyob rau ntawm koj ib sab. Ho koj txiv muaj nws ib leeg xwb twb tsis muaj leej twg li, koj niam mus nyob ua phooj ywg yog ib qho zoo lawm, es txhob tu siab os mog, kav tsij rov qab xeev feeb meej los mus ua leej nyob nrog lub neej tiag tiag tam sim no xwb. Ces Yaj Xeem thiaj li kaj siab zog kaj siab zog los mus lawm. Tiam sis os, tam sim no Yaj Xeem pog nws laus heev lawm, nws twb txog lub sij hawm uas yuav tag lub neej txoj sia. Ces thaum no lauj, Yaj Xeem pog thiaj li tau hu Yaj Xeem thiab Paj Zaub nkawd los mus ntsib Yaj Xeem pog nrog rau Paj Zaub niam tib si. Yaj Xeem pog thiaj li hais rau Yaj Xeem hais tias, me tub, tam sim no koj loj lawm, koj tsis yog ib tug me nyuam yaus uas tseem noj mis li puag thaum ub lawm. Koj yog tib tug txiv neej uas kuv ntseeg siab thiab kuv tso siab xwb. Tim yog koj pog lub peev xwm tsis txaus, kawg kiag tias yus tus me tub ntawm yus xub ntiag kiag xwb los yus twb pab tsis tau. Yus tus me nyab los yus twb pab tsis tau, es tseg koj ib tug me nyuam yaus zoo ib yam li ntawm koj ko tau ua ntsuag. Kuv qhia rau koj nawb, kuv txoj sia yuav nyob tsis ntev lawm. Koj yog tib tug txiv neej uas kuv tso siab thiab cia siab xwb. Koj loj tuaj koj tsis txhob coj ib yam li koj yawg nawb mog. Koj yuav tsum ua kom tau tus txiv huab tais los hloov koj yawg qhov chaw, tiam sis koj tsis txhob coj li koj yawg. Yaj Xeem thiaj li tias, es pog, kuv yawg coj li cas? Koj yawg nws saib lub teb chaws yog qhov uas loj dua ntais xwb. Nws kam ua txhua yam, txhawm rau qhov kom tuav tau lub teb lub chaw thiab pab rau laj mej pej xeem xwb. Nws tsis quav ntsej hais tias cov neeg uas nyob ib cheeb tsam ze ntawm nws yuav tu siab yuav ntxhov siab li cas, tiam sis nws quav ntsej txhua leej txhua tus txoj kev xav los mus ua ke. Yog li ntawd muaj ntau zaus thiaj li yuav tau plam tus neeg uas nws hlub mus. Pog, koj hais dab tsi li ntawm ko, kuv tsis to taub thiab tsis nkag siab kiag li. Muaj ib hnub twg koj loj tuaj mus koj yeej yuav tsum nkag siab xwb os me tub. Tiam sis nco ntsoov hais tias tam sim no koj muaj lub luag hauj lwm uas loj thiab hnyav heev lawm. Koj yuav tau pov thaiv saib xyuas Paj Zaub, Paj Zaub niam thiab peb lub nroog Xib Yias ntawm no. Paj Zaub, koj los yuav tsum tau pab koj tus tij laug Yaj Xeem saib xyuas nws tib yam nkaus. Koj yog tus uas tseem muaj niam muaj txiv, nco ntsoov nawb mog. Paj Zaub thiaj li quaj quaj hais lub suab kua muag nrog tawv to thiab hais tias, kuv yog ntxhais huab tais Hauj Lim, kuv mam li pov thaiv tij laug Yaj Xeem. Qhov Paj Zaub hais quaj kua muag poob dawb vog li ntawm no, mas Paj Zaub mloog nws yeej paub hais tias nws tus niam tais txoj sia yuav nyob tsis ntev ntxiv, ces nws txhawj thiab tshua heev. Thiab qhov uas nws tus niam tais txhawj xeeb txog Yaj Xeem npaum li no los nws tus niam tais yeej paub zoo hais tias nws ob tug tub uas tseem seem ntawd yeej yuav tsis cia Yaj Xeem dim yuav yooj yim kiag li. Vim nyob rau lub caij nyoog ntawd txoj kev sib hlub ntawm kwv tij mas muaj tsawg tsawg pab xwb thiaj li yuav sib hlub. Feem ntau lawm ces leej txiv yog huab tais yog yug ntau, tau coob leej ntau tus tub, ces yeej nyuaj kawg nkaus. Muaj qee leej ces lawv yuav teeb tsa kiag tus tub hlob los yog tus uas yuav ua huab tais mus txuas ntxiv lawm. Tiam sis muaj qee leej ces nws kuj yuav xaiv tus uas muaj tsab peev xwm los ua huab tais. Tiam sis txawm yuav xaiv thiab tsis xaiv los cov tub tom qab no yeej yuav nrhiav lub hwv tsam los yog txhua txhua lub tswv yim los txov tus xub thawj kom tuag, txhawm rau qhov kom lawv tau sawv los mus yog huab tais xwb. Tiag tiag lawm ces yog tias Yaj Xeem txiv nyob ces Yaj Xeem txiv yuav tau ua huab tais txuas ntxiv mus. Tiam sis Yaj Xeem txiv tuag lawm, ces yuav tsum yog Yaj Xeem xwb, vim rau qhov tias tsab cai yeej ib txwm teeb tsa los mus li ntawd. Yog li ntawd yog thaum Yaj Xeem tseem me npaum li no, es Yaj Xeem nyob rau hauv lub nroog no lawm, ces nkawd yuav tsum nrhiav uas yog txiv ntxawm plaub, txiv ntxawm tsib thiab txiv ntxawm xya nkawd yuav tsum nrhiav lub hwv tsam los tua kom tau Yaj Xeem xwb. Yog li ntawd Yaj Xeem pog yeej paub zoo txog nws ob tug me tub lub siab, nws thiaj li tau hais kom Paj Zaub thiab nrog rau Paj Zaub niam nkawd pab saib xyuas Yaj Xeem. Nkawd thiaj li tau cog lus tias nkawd yuav yog ob nus muag sib hlub sib pab, txawm dab tsi yuav tshwm sim los xij, Yaj Xeem yuav tsis muaj hnub uas tso Paj Zaub tes. Yaj Xeem yuav pab Paj Zaub kom txog ntua hnub uas Paj Zaub tsis xav tau Yaj Xeem txoj kev pab lawm. Paj Zaub los kuj yam nkaus kuj cog lus hais tias kuv yuav pab Yaj Xeem mus kom txog ntua hnub uas Yaj Xeem tsis xav tau kuv txoj kev pab lawm, kuv yuav pab kom kawg nkaus kuv lub peev xwm thiab ntag. Dhau ntawd los mus lauj, tsis ntev tom qab no xwb os, ces Yaj Xeem pog kuj tau tuag thiab tag lub neej txoj sia mus lauj. Thaum no muaj ib hnub Yaj Xeem tu tu siab tas zog, nws tuaj zaum nyob rau ntawm ib sab ntug kev ntawm ib lub pov roob muaj ib co paj txiv duaj ntau ntau tas zog. Nws tuaj zaum ib tug nkees nkees os, xav twj ywm tseg tias, Ab, ua cas lub neej no puas yog tias kuv yog tus uas hmoov phem? Ua cas txhua tus neeg uas hlub kuv thiab txhua neeg uas kuv hlub yuav maj mam ploj maj mam tuag ib tug zuj zus zuj zus tuaj mus? Kuv txiv hlub kuv ua luaj los ua cas kuv txiv tseem tuag tso kuv tseg? Tshuav kuv niam xwb, kuv niam hlub kuv ua luaj los ua cas thaum kawg kuv niam kuj tseem tuag tib yam nkaus. Tshuav kuv pog, kuv pog hlub kuv tag npaum no los ua cas kuv pov thaiv tsis tau kuv pog es kuv pog tseem tag lub neej txoj sia lawm thiab. Zaum no tshuav Paj Zaub thiab Paj Zaub niam uas yog niam phauj nkawd lawm xwb. Es yog tias kuv hmoov phem npaum li no es puas muaj hnub es nkawd yuav ncaim kuv mus thiab los yog li cas? Yaj Xeem os, zaum ib leeg nws tseem xav li ntawd kua muag nrog tawv to, cua hlob hlob thiab cov me nplooj txiv duaj zeeg tshaw los rau ntawm Yaj Xeem. Tos nco xwb ua cas hnov mob kub lug ntawm Yaj Xeem xwb pwg, teb Yaj Xeem ntog nrov lam xwb, ntawd yog ib sab ko taw tuam tuaj mus. Thaum Yaj Xeem ntog nrov lam rau nram ub, nws mam li sawv kiag tsa taub hau los saib kiag ua cas yog plaub tsib leeg me nyuam yaus, lawv luag zom zaws tuaj mus. Yaj Xeem thiaj li tias, Cov ntsej muag, neb ua dab tsi li ko rau kuv? Lawv thiaj li cem Yaj Xeem tias, Ntsej muag me nyuam ntsuag, koj puas paub tias koj yog ib tug me nyuam ntsuag, ib tug neeg hmoov phem, leej twg nyob ze koj ces tuag tag, tsis muaj leej twg xav tau koj li. Tom ntej no ces koj yuav raug ntiab tawm hauv lub nroog no mus ntag lauj. Cov txom me nyuam ntsuag hmoov phem, me nyuam ntsuag hmoov hlob, me nyuam ntsuag hmoov phem. Lawv txawm cem zom zaws li ntawd no rau Yaj Xeem. Thaum lawv muab Yaj Xeem cem li ntawd no lauj, los ntawm ib tug me nyuam yaus thiab, ces Yaj Xeem siab tsis ntev, nws thiaj li npau taws thiab nws thiaj li qw nrov nrov tias, Nej tseem cem txog kuv niam kuv txiv, cem txog kuv pog kuv yawg thiab pom, nej yuav rawm mag. Ces Yaj Xeem thiaj li khiav ceev ceev los mus rau pem lawv, yuav mus muab lawv ntaus no, tiam sis lawv muaj plaub tsib leeg nkaus lauj, thiab cov me nyuam yaus no nws tsis yog leej twg. Nws ces txawm yog txiv ntxawm tsib, txiv ntxawm xya thiab nrog rau txiv ntxawm cuaj lawv cov me nyuam xwb, uas tuaj ua saib tsis taus Yaj Xeem xwb ntag. Thaum no lauj, lawv thiaj li muab Yaj Xeem ntsiab thawb ntog rau av thiab muab Yaj Xeem tsuj, muab Yaj Xeem ncaws ntaus, ua rau Yaj Xeem ces khwb rwg, pom nws lub plab, pom nws ob sab tav, pom nws taub hau, rau lawv ncaws rau ub rau no vim nws ntaus tsis yeej lawv. Vim lub sij hawm no nws me dua lawv thiab nws ib leeg xwb. Thaum no lauj, tos nco xwb ua cas hnov ib lub suab poj niam nthe nqho tias, Cov neeg ntsej muag tsiaj, nej cia li tsum tam sim no. Yog nej tseem tsis tsum ua saib tsis taus Yaj Xeem li ntawm ko thiab, kuv yuav mus hais kuv txiv, qhia kuv txiv. kom muab nej rau txim no ho. Mas Yaj Xeem txiv, Paj Zaub txiv, yog ib tug txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Hauj Lim. Mas lub nroog Hauj Lim thiab lub nroog Xib Yias ntawm no yog ob lub nroog uas loj ib yam nkaus, muaj tub rog coob ib yam nkaus, muaj peev xwm ib yam nkaus na. Ces Yaj Xeem, Paj Zaub txiv yog tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Hauj Lim, ho Paj Zaub niam ho yog tus ntxhais huab tais nyob rau hauv lub nroog Xib Yias tib si. Yog li ntawd Paj Zaub thiaj yog ib tug neeg uas muaj hwj chim heev. Tam sim ntawd txiv ntxawm Tsib tus tub txawm nam qhi los mus thiab hais tias, Paj Zaub, koj puas paub hais tias txiv huab tais Hauj Lim twb nthuav tawm thiab tshaj xo nraws thoob plaws lub qab ntuj khwb no rau sawv daws paub lawm tias nws twb faib kev tsis nrog koj niam taug ib txoj kev lawm. Tam sim no koj tsis muaj tus txhab nqab qaum khov lawm, koj tseem yuav los hais dab tsi li ntawd ko? Paj Zaub thiaj li tias, Hav, koj hais li ntawd koj txhais tau li cas? Txhais tau hais tias koj txiv nrauj koj niam lawm no los pob, ua cas ruam luaj, koj tseem khav los rau ntawm ko thiab? Ib pliag kuv yuav muab koj tsuj yam li tsuj Yaj Xeem no. Txiv ntxawm Tsib tus me tub no txawm nam qhi los ze zuj zus rau ntawm Paj Zaub thiab hais lus phem kawg, nws tsis nco qab faj tas nco xwb Paj Zaub twb xaiv nrig teb nws qhov muag thiab nthe tej suab tias, Ntaus kuv no los, kuv yuav muab koj tsuj tam sim no. Thaum no tus me nyuam yaus ntawd thiaj hais rau Paj Zaub tias, Koj tseem kam ntaus kuv thiab puas yog? Kam ntaus koj es yuav ua cas? Cov yawg cia li los muab niag poj niam kab tais no xyuas saib nws tsov tom poj niam tsw ntxhiab no. Ces lawv thiaj li sawv zom zaws los vij tag nrho Paj Zaub tam sim ntawd. Yaj Xeem pom dheev li ntawd nws raug ntaus sab li sab ntshav ntswg ris sua xwb, nws tseem maj mam peem yuav los mus pab Paj Zaub. Paj Zaub thiaj li nthe nqho tias, Nyob twj ywm tom ko, koj tsis tas yuav los thiab tsis tas yuav nti, cia rau kuv mam li pauj koj zuaj ntsuab rau koj xwb. Lawv thiaj li nkag zom zaws los rau ntawm Paj Zaub, tiam sis Paj Zaub tsuas yog nchos ib ce ntaus pem ntaus nrad xwb, tos nco lawv ntog vij voog rau av thiab lawv swb Paj Zaub tag nrho. Tiag tiag lawm Paj Zaub yog ib tug me nyuam uas txawv tshaj plaws cov, nws kuj yog ib tug neeg qaum ntuj ib yam li lawv uas yog ib tug neeg siav ntev thiab, tiam sis nws ho yog tus neeg uas txawv dua ntaiv vim qhov tseeb tiag Paj Zaub txiv tsis yog txiv huab tais Hauj Lim. Paj Zaub niam nws muaj ib tug hluas nraug yog haiv neeg dab, nkawd sib tham ces muaj Paj Zaub xwb, tiam sis Paj Zaub niam ho mus yuav Paj Zaub txiv, ces txhua tus thiaj li xav hais tias Paj Zaub yog Paj Zaub txiv tus me ntxhais xwb, ces Paj Zaub thiaj li muaj txuj ci huaj txawv tshaj li txhua tus ntag. Thaum no lawv swb tag lauj, Paj Zaub thiaj li rho ko taw tsuj tub huab tais Tsib tus me tub ntawd thiab hais tias, Leej twg yog me nyuam ntsuag niam txiv tsis xav yuav no? Leej twg yog me nyuam ntsuag hmoov hlob no hais los sob? Ces txiv ntxawm Tsib tus me tub ntawd thiaj li tias, Kuv xwb, kuv yog tus me nyuam ntsuag hmoov hlob hmoov phem. Kuv xwb, kuv yog tus uas tsis muaj leej twg xav yuav. Leej twg yog tus neeg uas tsw ntxhiab no? Kuv xwb, kuv yog tus neeg uas tsw ntxhiab. Paj Zaub, thov koj tso kuv thiab, tom ntej no kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm tuaj saib tsis taus neb ntxiv lawm. Paj Zaub thiaj li tias, Nco ntsoov yog lwm zaus tseem rov qab ua saib tsis taus Yaj Xeem li ntawd no thiab, kuv yuav tsis txuag nej cov ntawm nej kiag li. Ces lawv thiaj li sib tw khiav mus. Thaum no Paj Zaub mam li los tsa Yaj Xeem nkawd mus zaum nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo. Paj Zaub thiaj li hais rau Yaj Xeem tias, Yaj Xeem, koj tsis txhob txhawj, tom ntej no ntxiv kuv yuav rau rau siab tsim koob hmoov thiab xyaum kuv cov tub ntsuj, ces kuv cov hwj huaj yuav ntau thiab loj lawm zuj zus, kuv mam li pov thaiv koj lub sij hawm uas koj raug teeb meem nawb. Yaj Xeem thiaj li tias, Ua li ntawd uas ua koj tsaug koj pab kuv Paj Zaub, ntshe yuav tau vam koj pab kuv tas li xwb lauj. Thaum no lauj nkawd rov qab los tsev, ces Paj Zaub thiaj li tau ev Yaj Xeem rau nraum nraub qaum, thiab Paj Zaub thiaj hais rau Yaj Xeem tias, Lwm zaus yog koj ntsib neeg phem li no, koj tsis txhob ntaus ib leeg lawm, koj hu kuv, kuv mam li los ntaus. Koj sawv nyob rau ntawm ib sab, koj tsuas yog co qhov ncauj xwb tsis tas co tes co taw, kuv mam li saib xyuas rau koj xwb. Yaj Xeem thiaj li teb tias, Hm. Ces Paj Zaub thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, Lawv cov ntawd hais tias kuv txiv thiab kuv niam nkawd twb sib nrauj tag lawm no puas yog qhov tseeb? Tiam sis Yaj Xeem tsis teb. Paj Zaub thiaj li hais twj ywm tias tsis teb, txhais tau tias sib nrauj tag lawm. Ab, kuv twb dhau mus yog ib tug neeg uas tsis muaj txiv ib yam li koj lawm. Tiam sis tsis ua li cas, txij no mus kuv yuav nyob rau ntawm qhov chaw no nrog koj, wb yuav nyob ua ke mus tas li xwb, wb yuav sib hlub sib pab li no mus tas li. Yaj Xeem thiaj li nqis plhuav thiab tias, Yog lawm, wb yuav nyob ua ke li no mus tag xis. Tab sis koj yog ib tug me nyuam ntxhais, lwm hnub koj loj tuaj lawm, koj yeej yuav mus pib koj lub neej hla ib rog rau tom ntej, wb yeej yuav tsis tau nyob ua ke lawm. Paj Zaub thiaj li tias, Kuj yog. Paj Zaub txawm xav xav ib pliag, Paj Zaub thiaj li tias, Tiam sis yog thaum twg kuv tseem yog koj tus muam, koj tseem yog kuv tus nus, ces yeej yuav tau sib hlub sib pab li no mus tag ib txhis tsis muaj hnub sib ncaim li. Yawg Xeem thiaj li tias, Yog lawm, tsis txhob tso kuv tseg. Paj Zaub los kuj hais ib yam nkaus. Ces nkawd txawm sib tuav tes los mus, Paj Zaub thiaj hais rau Yawg Xeem hais tias, Ib pliag mus txog tsev no ces koj dag tau kuv niam hais tias koj daim ntog xwb na, kuv niam thiaj tsis txhawj koj thiab kuv niam thiaj li tsis mus nrhiav teeb meem rau txiv ntxawm Tsib thiab txiv ntxawm Xya lawv. Ua li ntawd, ces nkawd txawm npaj los mus rau puag tom lawv lub tsev lawm. Dhau ntawd los mus tsis ntev os, ces kev tsov rog kuj rov qab tau tshwm sim dua ib zaug ntxiv. Sib ntaus sib tua hnyav lauj, cov tub rog nyob rau hauv lub nroog Xib Yias ces tau swb los mus tas li xwb. Vim yawg dab Ntxwg Nyoog nyob rau pab pawg Xis Loos ces tshaj lij thiab heev kawg nkaus. Mas yawg dab Ntxwg Nyoog ntawd lub npe hu tias Tshwj Tshawm no. Ces thaum no lauj, Paj Zaub niam thiaj li tau rov qab raug xaiv yog tus tuam thawj tub rog uas coj cov tub rog mus thaiv yawg Tshwj Tshawm no cov tub rog thiab ua tsov ua rog dua ib zaug ntxiv lauj. Tiam sis zaum no ces tus txiv ntxawm Tsib thiab txiv ntxawm Xya nkawd tsis raug mus lawm lauj. Ua ntej Paj Zaub niam yuav mus, Paj Zaub niam tau hais rau Paj Zaub hais tias, Me ntxhais, koj yog tib tug uas kuv txhawj tshaj plaws thiab yog tib tug uas kuv hlub tshaj plaws. Kuv tsis xav ncaim koj mus li, tiam sis tsis muaj hauj lwm txoj hau kev lawm. Koj nyob tos koj niam nawb mog. Koj niam cog lus rau koj hais tias koj niam yuav rov qab los. Paj Zaub thiaj tias, Niam, nyob rau cov txiv neej uas nyob rau hauv lub nroog Xib Yias hauv no coob npaum li no es txawm tsis muaj ib tug yuav tau thawj tub rog li ntawd los? Yuav cia ib tug poj niam ib yam li ntawm koj mus. Paj Zaub niam thiaj li tias, Me ntxhais, koj yug los yog tus neeg uas pov thaiv, yug los yog tus neeg uas thaj tsob lawm, ces txawm koj yuav yog poj niam yog txiv neej los koj yuav tau leg lub luag hauj lwm no kom kawg nkaus. Tsuas yog niam xwb thiaj li yuav cheem tau nplua rog zaum no. Tsuas yog niam nkaus xwb thiaj li yuav ua rau kom lub teb chaws tiaj tus, yog li ntawd niam thiaj li yuav tsum tau mus. Koj nyob no ces saib xyuas tus kheej kom zoo nawb. Yaj Xeev, saib xyuas Paj Zaub thiab lub sij hawm uas kuv tsis nyob lawm, nej ob me nus muag yuav tsum tau sib hlub sib pab nawb mog. Ua li ntawd os niam phauj, kuv mam li saib xyuas Paj Zaub, tsis pub leej twg tuaj saib tsis taus Paj Zaub. Ces thaum no lauj, Paj Zaub niam os thiaj li hnav kiag cev khaub ncaws thawj tub rog, thiab nqa kiag nws rab ntaj caij tus txiv nees dawb, thiab coj cov tub rog qas txhiab qas pua leej tawm hauv lub nroog Xib Yias no mus tawm tsam nrog cov tub rog dab Ntxwg Nyoog lawm lauj. Tseg Paj Zaub thiab Yaj Xeem nkawd ob leeg nyob tos. Yaj Xeem thiaj li hais rau Paj Zaub tus uas me nyuam ntxhais lub siab muag thiab tseem quaj quaj ntawd hais tias, Paj Zaub, koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob quaj. Kuv yuav nrog koj nyob ntawm no tos koj niam kom rov qab los. Kuv ntseeg tias koj niam yog tus neeg uas muaj tsab peev xwm, nws yeej yuav tsis ua li cas nyob rau tom tshav rog thiab nws yuav tsum rov qab los saib xyuas wb xwb mog. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg uas nej caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv tos mloog ntu ob ntu peb yuav los tom ntej no, cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu. Mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.